Ha Akashvani Kohima, yungphu khinu samrü, kam 2024. Kheakü inchi 6 kingbah atükheak thürü zochoki analande isa Yimkhiungrü münchi tankihchoh. Kiuto yapsu thiyu sosha kiyung kiba uksün node kheah soshihchoh. Akhuhde adungto yim. Ato kiulongthsüpuh Narendra Modi hode aji rhimonü rhangdung shuhkihde lachoh de thado. School Education yo Advisor Dr. Kekhrielhoulie Yhome hode ato kiulongthsüpuh Narendra Modinü akherübo exam kim ching lümkhi lümdu mülashihpü thsungkheak bebah le rhimode lah de thado. Agriculture and Farmers Welfare yo Minister Arjun Munda hode müki müra tüsho environment ching thulu thsürübonü adungto thsübah le rhimokhibo mükheahshihdo. Thiyu soshakbo akhinü shu thsüde khülang a soshihchoh. Ato kiulongthsüpuh Narendra Modi hode aji achihkhi rhimonü rhangdung shuhkihde lachoh de thado. Api hode akherübo kilim alalanü nihbe küdah thsüde tüsho püpürübo kheak aji achihde alashihpü thado. Khihni New Delhi ching Pariksha Pe Charcha 2024 münchi ching akherü thsangyurü tüsho berübo bebah le asukachihde Modinü athakhi mihtsürü rhangdung ching aji achihkhi mülasho kükheakshe akheahkhi mülachoh de thado. Apinü athakhi berübo khürünü nihbe tsührü atsünü rhoakheahde mülachoh tütüshe juju kükheakshe atsü yungde thado. Ato kiulongthsüpuh hode azürübo kilim alalanü atütsukkhi ju leangkhide alabea tümütüsho mihtsürü alala rhangdung ching atütsukkhi ju lachoh de thado. Mr. Modinü athakhi thsangyurübonü azürü lümkhi lümdu lakhi nükde akamshihpü thsungkheak adungto jihbah le rhimode lachoh tüsho akherü le thsangyurü dükheak achingkih ju syllabus tüsho curriculum ching lakhi kheaknü atobe khülang thsüde lachoh de thado. Shihphü tsüde alapü thsungkheaknü tsühyungbe dükde tsüde alabea de thade ato kiulongthsüpuhnü athakhi lümlung dükde alashihpü thsungkheaknü pang shihphü atsü zopü ju khide adungto khülang ah de thado. Ato kiulongthsüpuh hode akherübo kilim alalanü yakli ako atsü labea tüsho tsührü le berübo dükheak ching khülangnü khülang akin lachihde achingkih atsü labea de thado. Modi hode akherübo kilim alalanü akuk thürün answer thrütpü practice thsüde alabea tümütüsho küyimki practice thsüde alabanü exam hall ching lümkhi lümdu lakhibo lüpdükhi dükheakbah de thado. Lomi lung thsürübah Nagaland ching akherübo hode khihni ato kiulongthsüpuh yo Pariksha Pe Charcha kam 2024 münchi küpü Bharat Mandapam, Pragati Maidan, New Delhi chingnü alukhi ju televised chingnü anido. Münchi ju a School Education tüsho SCERT yo Advisor Dr. Kekhrielhoulie Yhome hodenüshe School Education Department yo officials tüsho Dr. Nilhozü Kiri, Government Higher Secondary School yo thsangyurü, staff tüsho akherübo bebah le Dr. Nilhozü Kiri, Government Higher Secondary School, Sikazu, Kohima chingnü anido. Münchi akhik thsü dunglim Dr. Yhome hode akherübo bebah le asukachihbah akherübo kilim examination kim ching lümkhi lümdu aphu aphu arüpü lakhi kheaknü tsokhide alashihpü thado. Aji achihpü adungto lakhi dünkheak mükheahshihde api hode akherübo kilim alalanü kheahkihbah mulong chingnü akhepü bahbah nihbe küdah thsüde anikhitde khede alashihpü lümlung jihdo. School Education tüsho SCERT yo Commissioner and Secretary Kevileno Angami hodenüshe akherübonü lümde alakhi assessment bebah exam pattern ching amüthrikhibo khürü mükheahshihdo. Nagaland Board of School Education yo Chairperson Asino Seakhoshi hode akherübo kilim exam thsungkheak kim dükde jihbah le atsünü akhepü tüsho nihbe shihphü atsü lashihpü thido. School Education yo Principal Director Thavaseelan hodenüshe akherübo kilim alalanü lümkhi lümdu lüpdükhi zokheambah le tamkhüntamnüde mürangde khebah akuk akhiung ngüshihpü thado. Agriculture and Farmers Welfare yo Minister Arjun Munda hode agriculture sector nü country ching müki müra tüsho mihtsürü crore amilim rhangdung lakhukshihpü thsungkheak adungto betsübah le rungachihde lah de thado. Api hode ha yu ju wüni agriculture sector ching voluntary carbon market thsungkheak framework tankihjihchoki thabah le alakheah. Münchi ching thiyu thayukde Mundanü athakhi ministry nü agriculture sector ching VCM shuhkihpü thsungkheak ha ju framework thsakhambah le lah de thado. Apinü athakhi carbon market nü thulu thsürübo alü thsüshihpü lang yung tütüshe Ju hode thulu thsübe rükri akobo she lüpdükhi huhbah lade thado. Thiyusheakbo Akashvani Kohima chingnü mutuklode kheah soshihchoh. Nüsanü ha yusheak a News on Air app tüsho AIR News Kohima yo YouTube channel chingnüshe anipü kuklah. Department of Information and Public Relation hode Film and Television Institute of India kheak atrochihde leangkhibah le, nimung phüngü Film Appreciation Course ju TIBR Kohima chingnü wüninü ründe tankihdo. Akhimshuhkhi münchi ching thiyu thayukde IBR yo Joint Director Asangla Imsongnü athakhi, ha ju course ju Azadi Ka Amrit Mahotsav müshide alukhi akheam thsüde training labah de thado. Anibe hode FTII kilim, arünü Nagaland yo Scheduled Tribe kilim adenamo mulude akeangnü training jihkhi dünkheak makshe jihdo. Course Director Professor Niyaz Mujawar, National Film Award winning filmmakers tüsho cinema graduate FTII Punenü athakhi, movie nü thsühu thsüleanga huhkhi lang yung tütüshe ju hode mihtsürübo kilim lümlungshe jihchoh de thado. Professor Mujawarnü athakhi, workshop luchoki dünkheak thiyudung apu apu chingnü film rhimokhibo she ahuhbah lade thado. Deputy Commissioner Mokokchung Tsübise Phoji hode National Highway 61, Ankit Tungbang, Tizi Gedo mükeak, Dev Police Church tüsho Yesimyung dünkheak two lane limro rhimode alakhi dangpung JKM Infra Work Guwahati Assam nü lung lashihpü thsungkheak nimung ju ha khinu date 31 arelim yinchi 3 king chingnü yinchi 8 khiungde alashihpü mülüjihdo. Deputy Commissioner hode contractorsbo kilim limro lung lachoki kim ching mihtsürübo müyurüshihpü tüsho kukruk lungrukbo mütsü münyimshihpü thsungkheak Explosive Act 2008 yakzan ching lakhi nangde thiyukhüm anide rhimoshihpü thado. Indian Army hode Agnipath scheme bukkhüp 2024 tüsho 2025 kam yo Agniveer recruitment thsungkheak nanade online application khah thrüt kheangpü la. 2024 tüsho 2025 kam yo recruitment thsungkheak online registration ju ha kam arübe khinu akhuhbe week chingnü ründe atankihpü thsüla. Tüsho application ju a Nagaland tüsho Manipur district alala thsungkheak lupü thsüla. Agniveer recruitment ju mahne phase thsüde alabah. Akhuhbe phase ching state ching mokhitbah le alakhi centresbo chingnü online computer based common entrance examination labah tüsho mahnepü phase ching online entrance examination ching mokhitbah alakhi candidatesbo thsungkheak recruitment rally labah. Thiyusheak akhiukshihkhi ching Manipur, Nagaland tüsho Southern Arunachal Pradesh yo PRO Defence nü athakhi candidatesbonü thülünde alakhi criteria kheahpü tüsho nihbe yo profile thsakhampü thsungkheak www.joinindianarmy.nic.in ching ngüzahbah le akheahpü kuklah de thado. Online registration thsungkheak candidatesbonü category khülang ching lang apply thsüpü kuklah. Ha thsungkheak khürükhühnü mütsan mükhi tüsho thiyusheak alü lunyede lümsho Army Recruitment Office Rangapahar yo helpline number 0386214901, 8974959586 tüsho email swarkokila@nice.in ching yopü kuklah. Thiyusheak kheakhi ching arüntsüde adungto mükbo khülang ki khülang soshihchoh. Ato kiulongthsüpuh Narendra Modi hode aji achi rhimonü rhangdung shuhkihde lachoh de thado. School Education yo Advisor Dr. Kekhrielhoulie Yhome hode ato kiulongthsüpuh Narendra Modi nü akherübo exam kim ching lümkhi lümdu mülashihpü thsungkheak bebah le rhimode lah de thado. Agriculture and Farmers Welfare yo Minister Arjun Munda hode müki müra tüsho environment ching thulu thsürübonü adungto thsübah le rhimokhibo mükheahshihdo. Kido yapsu thsungkheaknü thiyusheak ju lang alabah. Kheakü shojila tüsho api borübo kilim biangnü Thrünpuh mungshi ki khün thsükhi tüsheak sobah.